Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Unigimin da·alni video-de ian na·a saksa A·chik skana support ka·na gita sikgenchim ong·ode video-ko complete niangbo aro na·a sikjagenchim ong·ode ia somoio na·a skip ka·angna gita man·a. Unigimin da·alni tarikde 28 ja 10 2019. Ia somoiona kingking darangniba lakh 1 subscriber gapkujane ripengrang. Darangniba lakh 1 subscriber gapkuja, iani giminsa anga video-ko tarienga. Da·alo subscriber batgipade ada Pronato A Sangmanin ong·aigen. Uni gimin da·alo bini 94 plus subscriber ong·aha. Unigimin uni giminsa anga video-ko tarienga, jekode angni video-ko tarianichiba saksa ong·oba bina subscriber sokangna gita mo. Uni gimin na·simang jemangan niengachim ia video-ko on·dakpile share ka·bo. Aro anga ka·donga ia somoiona kingking na·simang nigenchim ong·ode video-ko share ka·gen. Chong·motin YouTuber-rangnaba ong·jamaina, indake jereke ramram nigiparangnaba ong·jamaina, jerakode bisongba ma·sigen mo. Aro anga bini channel-ni link-ko, ada Pronato Sangmani channel-ni link-ko anga description-o on·atenga. Na·simang re·ange subscribe ka·atbo aro lakh 1-ona doatbo, lakh 1 ong·ani ja·mano jerakode silver play button-ko man·china gita mo. Silver play button-ko man·na gita an·ching A·chikrangoni darangba silver play button man·gipa dongkuja, lakh 1 subscriber man·gipa dongkuja. Uni giminsa anga video-ko tarienga, na·simang ta·raken lakh 1 subscriber-ko ka·atbo. Angni video-ko tarimitingode 94,000 plus subscriber ong·aha. Uni gimin anga ia video-ko tarienga, jerakode na·simang ta·raken lakh 1 subscriber-ko ong·atna gita aro na·simang jemangan YouTuber ong·achim ia video-ko niengachim, na·simang sakantin bini kosako video taribo aro na·simangni subscriber-rangna share ka·china gita aganbo, jerakode ta·raken subscriber man·a gita. YouTuber-rangkoba anga na·simang sakantikon mol·molna gita kusi ong·bea. An·ching A·chikrangoni dongkuja, uni gimin an·ching A·chikrangba jekode indake ja·man chakgiparang ong·jani, an·ching proof-ko on·na man·a gita, aro an·ching sakantin indake support-ko on·a gita, na·simang sakantin video-ko taribo, anga na·simang sakantikon mol·molna gita kusi ong·bea. Unigimin jemangan subscribe ka·kujachim na·simang description-o link donga, re·angenba subscribe ka·atbo aro support-ko mesokbo mo. Na·simang ka·saaniko on·bo, YouTuber sakantinan ka·saaniko on·bo, maina biaba dakpile kosto ka·e, na·simang sakantini gimin, an·ching sakantini gimin, namnamgipa video-rangko shoot ka·enba skiani video-rangko, short video-rangko bia an·chingna upload ka·enga, vlog video-rangko an·chingna upload ka·enga, video-rangni through an·ching sakantina skianirangko on·enga. Uni gimin bini channel-ko na·simang sakantin support ka·na gita nanga aro subscribe ka·na gita nanga, jemangan ka·kujachim bini channel-ni video-rangko na·simang share ka·bo aro ia video-koba share ka·atbo, jerakode sakantin ma·sina gita, jemangan angni ia video-ko tariani miksonganide, angni video-ko tarianichiba saksa subscriber re·angoba badita ong·gen inesa angade video-ko tarienga aro na·simang share ka·genchim ong·ode, ia video-ko na·simang share ka·genchim ong·ode baditaba sakrangde subscriber man·gen. Uni gimin na·simang sakantin chakchikgija ia somoiona kingking nigenchim ong·ode na·simang share ka·atbo, na·simang sakantikon mol·mola aro na·simang sakantin video tarichina anga an·tangde mol·molna gita kusi ong·bea. Uni gimin na·simang A·chik skana support-ko on·jagenchim ong·ode an·ching sana support-ko on·gen. Uni gimin an·ching hai an·ching A·chik community-koba an·chingara namatgipaona ra·bana, dal·ataona an·ching silataona an·ching ra·bana, an·ching A·chik community-ko an·ching dal·atna, grow ka·atna, jekode A·chikrangoniba silver play button man·gipa dongna gita, silver play button-san ong·aija, gold play button-koba jerakode an·chingara man·na gita YouTube-oniko mo. Uni gimin an·ching sakantin indake support-ko ka·na bang·jajok, 94 plus subscriber ong·jok, uni gimin lakh 1 ong·na bang·jaengaha, uni gimin na·simangni support-ko nangenga. Uni gimin anga ia video-ko tarienga. Sakantikon mitelbea. Bye bye.